Cepet lagi gua. Biar kebun-kebun gue ini. Aduh. Tuh enakan udah gua. Kebun gitu aja dah. Kenapa? Ah, gua takut ketemu si kuncung doang apaan ini dah. Lah, gua kan belum cebok. Eh, apaan gua cebok lu ah. Cuek dah. Ah. Alhamdulillah, udah enakan ah. Kepet-kepet gua temen gara-gara masih mampet. Lah padang biasa gitu telat telok tonggal tongol ke rumah gua. Sekarang pakai orang datang. Mana tuh itu bocah udah lama banget. Duduk dulu gua ah bareng ngopi. Assalamualaikum. Bujuk busrak deh itu bocah orang ngerti kan banget ya. Assalamualaikum. Pantat gua nempel kayak belon. Siapa sih lagi orangnya? Waalaikumsalam. Buat lu dong. Lah iya gua, siapa lagi? Orang paling kasep sejagat raya. Padang. Dia lu orang ngerti kan buat gua mau duduk ya lu ah. Sini, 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 duduk sini. Tumben-tumbenan lu, Dang. Oh, gini baru nongtot, udah lama. Oh, biasa, gua kan nyari penglaris dulu buat buka usaha. Udah percaya dah gua sama lu. Ya, terus ono kolam lele siapa yang nungguin? Soalnya Iya. Gak ada anak buah gua. Emang gua orang tebang-tebang, anak buah gua ngeberot begitu. Iya bener-bener. Tapi ngomong-ngomong kayak jenggot makin panjang gue itu udah kayak pun alang-alang. Kalau ini gua belum sempat cukur. Kemarin gua habis tapa, Bang. Apa di mana? Ono di Gunung Cilawu. Lah sekalian ge Ciwarteng biar lengkap lauknya. Ya makanya kalau gua udah punya lauk, gua pergi ke sono ke Gunung Cilawu. Di sono kan banyak tinggal mungutin lauk. Pantesan lu tuh kelihatan. Emang nuturin lauk. Lah temurun emang gua orang tebang-tebang lauknya gua tuturin kan. Percaya gue terus dapat ilmu apa lu di sono? Ah, gua kejajagan lu mah tinggi gitu ilmu gua. Udah kayak kali ilmu dang orang kejagagan. Temurun udah kayak kali Ciliwung ilmu gua mah udah orang kejajagan. Dalaman ge ilmu gua sama kali Ciliwung mah. Sakti lu tuh ya. Lah, murun gua. Tapi ngomong-ngomong ge, lu pulang tapak bini lu udah berapa orang? Pat, orang kehitung udah ini mah. Orang kehitung. Set ya, kalau dihitung-hitung mah orang kehitung bisa dah. Saking gua banyak dang. Saking oraknya. Oh biar gitu dang. Lagian lu orang tapa pakai bini ditanyain. Kali gua mah lu tapak be, bini lu nambah. Lakon gua punya bini satu kayak kabur. Buset lah, apa sih doing lu dang? Orang kata gua kelamaan tapa bulan-bulan pas gua balik bini gua udah ora ada. Gua pakai dangdang dangdang dibawain balik. Oh, dang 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 dang. Iya orang kelewatan bener bini. Elok bini lu terbang dang dang pada bolong dekil begitu dibawain. Lah itu ki lumayan buat masak mah. Buset emang bocor air dang. Emang kalau bini gua mau kalau masak terus yang bocor-bocor. Ujung. Ya jadinya becek gitu. Lah, terus kalau udah becek? Lumayan prosodan ya. Buset. Pantesan gua ngeliat lu kemarin lagi mau ke sumur. Pantat lu pada rak-rak. Itu orang kebanyakan main prosodan bagaimana orang rak-rak? Pantesan gua kemarin lewat depan rumah lu. Apa? Lah, nyangkut gua di jemuran lagi bawa sepeda. Ah, emang belok bom bedanya lu mah. Lah itu kena kolor lu pada bolong nyangkut kepala gua. Banyak main prosodan kali lu mah ya. Itu bukan kebanyakan main prosodan, dah. Kenapa? Emang saking lamanya itu kolor dia banget batunya. Buset deh. Kok? Lah emang itu lagi itu doang ngurin kolornya. Iya, emang orang kaya mau gitu kolor mah emang kudu satu, kalau boleh banyak. Buset. Berarti lu orang apa di sono udah banyak duit lu merenan. Ulah satu murun, alhamdulillah semenjakan gua pulang tapa gitu. Iya. Gajian kemarin gua banyak. Buset, banyak lebihannya. Banyak nomboknya. Ujung deh sama ngai hati itu mah. Kalau banyak lebihnya mah gua orang punya utang habut abrak tuh. Eh, deh gua baru lagi mau ngikut kalau lu banyak lebihnya udang. Alah lu mah jadi ikut-ikutnya baik. Coba sekarang buktikan kalau emang lu bener pulang tapa mah. Nyampe mana sih ilmu lu, gua pengen tahu. Kalau lu pengen tahu mah, nih gua sekarang udah bisa manggil orang dari jarak jauh gua. Ih lo. Udah, luar percaya lu. Coba persyaratannya apa supaya bisa manggil orang? Orang kudu pakai persyaratan, tinggal gua baca mantra doang ya langsung timbul orangnya di sini. Lu pengen manggil ke siapa emang lo? Siapa ya? Tar dulu, tar dulu, tar dulu. Ica kali Ica. Ical. Iya. Ya, kecil bang manggil Ical mah. Ya udah coba bang, panggil Ical. Gue pengen tahu ilmu lu. Oh, lu pengen tahu? Iya, Coba ambil dulu air. ambil air. Iya. Sebab. Lah, segentong itu apa ngapa bawa kemari? Ini banyak tuh. Lah, disuruh ngambil air segala sebab mandi. Iya juga ya. Segelas turun. Buru-buru. Terus terus. Rewel banget sih, Bang, ngambil air gitu. Ah, buset, lama tuh. Ini coba ngambil air. Ya, lagi butuh ya lu ah. Tadi katanya pengen ngeliat ini keluar. Lu atau awas lu ya kalau orang bisa gimana gelicang. Ya lah, kecil emang manggil ical mah. Ini diminum dah. Nggak habis gua aus dari tadi gua datang udah ditawarin minum. Ujuk busrak bukan buat manggil ical mah. Bukan, gua pengen minum. Kerjain lagi gua. Lu gua tamu dari tadi gua harus dikasih air. Gue buat dah. Itu bagaimana itu? Manggil ical. Iya. Orang kudu pakai apa-apa manggil ical mah. Gua buru. Oke, gua kan tahu. Sama lu. Ribut. Gua manggil ical ini udah demenan lo. Kalau begitu udah malam ini. Ribut gua ya tenang gak lo nih, liatin. Iya, ayo. Ini kan udah kayak ini. Orang bukan ini tadi gua habis kesundut rokok. Ini kalau kesundut rokok memang kudu pakai bigong obatnya. Gimana gua kan? Liatin, liatin. Bigong lu mau jamban apa? Ayo, ya bagaimana sih gua ya? Ini lupa ini mantranya. Lah itu dia bilang. Aduh, perlu gue inget-inget dulu mantranya bagaimana ini ya? Ya, lalu mau jadi. Ini mah ribut ya. Mantra kan dulu. Kalau kemiri, kalau ada dalam lemari, gatok mah. Ical kemari, kalau kemari, ical gua gatok. Mari, mari, ical kemari. Buset, kalau lu gua jauh di sini sih. Mau padang lo manggil mantra manggil. Lu manggil panggil panggil lalu mau disuruh santai tadi. Terus gua tuh, ah gua lagi pada maning, ah gua dipanggilin. Tuh dang balikin lagi dang ini dang. Mau cita di sini gua. Bisa gua mah kalau buat mau ngebalikin mah gua bisa manggil doang. Oh gimana sih dang urusan lu? Pat, oh, bener buat lu ah. Ya udah dah, sekarang mah urusin dia sama lu ah. Lu mau mana? Balik. Telat deh. Lu mau balik lu. Udah sekarang mungkin ini calon gua deh. Ah, selain ini ya. Udah lu balikin dah. Udah lu. 1.000, udah gua ini mana jauh. Padang lo bener banget jajaran bener ah.